Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum de lei, i Awang Riame, namai keru keu zie 9 ba mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Tamil Nadu gu DMK leader ne Nagaland ge bamme anui Naga mâ hetei zi tew kau lei ze sakansiabe lam ge Nagaland Rising People Party, RPP me ne sa ze Nagaland je hetei zi tewbe kedei lei ze kû zaine du peize acheu lau ze kacheu de lei. RPP me ne sa ze anui Nagame hetei zi tewbe za anui paupai sie ne lei chige mâ du ngam ra hangge ngga lei ze kacheu lei. Zai RPP me ne sa ze anui Naga hezat mâ ziemmena ge kieme ne hetei zi ze tew lei. Chize anui paupai sieme ne tewdia kaibe lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nagaland State je hetei zi tewbe kedei lei acheu ze kû ze bam lei du chige mâ du anui ngam ra hangge ga lei. Peize acheu lau ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene sa nda dai ze RPP me ne sa ze Indiaram gu Home Minister Amit Shah ne Indiaram lui gene ketum zi tew ta ra hang nam ze kamton ra hangge neuwangbe lam ge ze Indiaram ge hezat kecham chamme ne chize lunei mak ze nam ze kamto ra hangge lun mak ta lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne state ge cancer nra ne kanrame je kateleube cancer hospital reheuki 10 teleu chu ra hangge chige rangkâng teitatew ra Assam gu cabinet ne crore 135 kamkeu gai de lei. Zai state gu government ne sa ze tettibe dam mai ge cabinet meeting herua bambe gene Assam Cancer Care Foundation, ACCF, cancer hospital 10 state ge teleu chu ra hangge crore 135 invest tew ra chige teitatew ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge ai cancer hospital reheuki teleu rabe ze railangbe phase ge kechum teleu rai gu zaine pakenabe phase gene sena teleu dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine railangbe phase ge ai cancer hospital reheuki teleu rabe ze Silchar, Guwahati zaine Diphu ge teleu gu lei ze kacheu de lei. Zaine state gu government ne ai cancer hospital reheuki teleu ra hangge crore 135 kamkeu gaibe ze ai railangbe phase ge teitatew gu lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe phase ge cancer hospital reheuki sena teleu dai rabe ze Dhubri, Nalbari, Goalpara, Golaghat, Nagaon, Sivasagar zaine Tinsukia district ge teleu dai gu lei ze kacheu de lei. Zai State Minister for Tourism Jayanta Malla Baruah ne sa ze state ge cancer hospital reheuki pelane 10 teleu luai gai dezaine reheuki ge nggua ra hang mina chang desetme je lu gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene Imphal ge helu tâtewme ne hening tew lu ze 1 hectare ria gum ze perachi teiwang ndui gai beibe ze helui chî makme ne hemi ne ruto ni de lei ze kacheu lei. Zai kakleube pe ze hening ge lu ze perachi teiwang ndui gai beibe helui chî makme ne hemi ne ruto nibe ze Kero Bitra under jurisdictions of the Irilbung Police Station, Imphal East District ge lei ze kacheu de lei. Zai chige hening tewme ne perachi gatwang ndui gai lube kakakambe tâtew ra hang tettibe dam mai ge kamkeu gai de lei ze acheu de lei. Acheu lu ze du helui chî makme ne tingchu sun tettibe dam mai nchat medai aigumbe hige penui ne cheu gatwang ndui gai beibe ze hemi ne ruto ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Imphal ge hening tewme ramme perachi kakakambe ta ze kelo lo ze tew ze la lei ze kacheu de lei. Zaine tettibe dam mai tingmui Manipur Imphal East District ge mpeumi mina hangkat ze gimi ne kabei ze chaidime gu kechaipum ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chige chaidibe peu ze chau mei kacheube chuna riâ chî mak. Zai chige chaidibe peu gu kechaipum ngaudaube luage pe ba pe chai heria ne pi ni zaine pe mik ze du dum ni de lei ze kacheu de lei. Zai pe gu kechaipum ze tingmui nchat 10 aigum hi ne ngaudau lei. Zai policeme ne sa ze chipaupeu du ze gimi chî chî chum kap kai de lei ze kacheu de lei. Zai chipaupeu du kapbe ze chaume ne mei zaine pe baume hangge du mâ du chuna riâ numai merei lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram gene Mizo mpuibe zi Lalnun Tianggi pe tingkum 33 kau Thapar Institute of Engineering and Technology, Patiala, Punjab ge PhD kaketeibe kau lesiname mina hangkat tettibe hebaikeu zie 28 mai ge tatkaidibe bam chitadibe pui gu kechaipum ze Haryana hedui lobe bam gene tettibe kerukeu hezie 2 mai gene ngaudau lu ze nzenai kerukeu hezie 83 mai tingna hi gene Mizoram Aizawl Mission Veng ge pungwang chang gai lu ze nâlangbe kenuibe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Lalnun Tianggi Mizo mpui pe tingkum 33 PhD student pe gu kechaipum Haryana dui lobe bam gene ngaudaube ze pa chaibe lam ze hedui ge keukeu ze chaibe hangge numai de lei acheu lu ze du pe gu case ze mâ du chîsing lu mak rei de lei. Chipau ziegene Indiaram pe bam kecham cham ge anui North East State Assam, Manipur, Nagaland gene Zeliangrongme bam ramme nting ze bam ra de lei. Zaine North East State Manipur, Ukhrul Town ge ’nzenai kerukeu hezie tese sum mai ge, anui Nagame gu peting ketieme ne kakleube Naga Peace Process kelo ze tew ’nchi ra hangge kie ze demand tew ze tribal student leisiname mina chang riame wangherua gai ze rally bam de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram New Delhi ge Indian government menai National Socialist Council of Nagaland, NSCN-IM me ne anui Nagame gu kakleube tew ’nchi ra hangge nguampau tat ze bambe lam ge kangngabe rally bam ra hang Tangkhul Kamtano Saklong, TKS Student Union me ne organize tew ze lat kai lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu National Investigation Agency, NIA me ne ’nzenai kerukeu hezie tese sum mai ge Indiaram pebâm kecham cham state kereu ge ziemmename je nîm lu ze zuame je kepeube tâ ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai National Investigation Agency, NIA me ne Indiaram state kereu ge ziemmename je nîm lu ze kezuame je kepeube tâ ze Tripura, Assam, West Bengal, Karnataka, Tamil Nadu, Telangana, Haryana, Puducherry, Rajasthan, Jammu and Kashmir ge tew lei ze kacheu lei. Zai European Mediterranean Seismological Centre, EMSC me ne sa ze, ’nzenai kerukeu hezie tese sum mai ge Indonesia kedei Banda Sea Region kacheube bam ge getei peranchibe 6.9 magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Zai European Mediterranean Seismological Centre, EMSC me ne sa ze Indonesia kedei Banda Sea Region ge getei peranchibe 6.9 magnitude wangbe gene natri tsunami wang ra hangge mâ du ’nting rabe ’ngga lei ze kacheu de lei. Zai Indonesia kedei ge getei wang dezaine tsunami natri ze wangchi kakesang lei ze kacheu de lei. Acheu leuse du ’nzenai ge Banda Sea Region ge getei wangbe lam gene tsunami natri wang ra hangge mâ du ’nting ra ’ngga lei acheu beibe ziegene ziemmename ramme chige bamme penui lung kehui gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indonesia kedei ge ’nzikum kerukeu ge du getei peranchibe 5.6 magnitude wangbe gene West Java Province ge mina haî seruk ze hangna chai di lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze tat tibe tingkum kum changna ze medai kum ge du 9.1 magnitude getei peranchibe coast of Sumatra ge wangbe tsunami natri wangbe gene mina lakna ze chang kaime chai di de lei. Zai chige Indonesiame mina lak ke ze chang riaksename chai de lei ze kacheu lei. Zai chi ra hangge rangkantube henai kum tingkum kum changna ze ’ngkai ze kechum Assam Dima Hasao District Haflong ge 19 CEM Cup Prize Money Football Tournament chuna ’ntate ze bambe namai kerukeu zie sekui bamai ting hegî ’nchat mengeu hige anui Zeme ruage ’nta chilangme bau Zeme United Assam versus Waislai SC me bau ’nta gu de lei. NL Daulagupu Stadium Haflong gene. Chidaze anui Zeme United Assam menai Waislai SC me kantabe ge anui Zeme United Assam me bau ze pie ze nga gai ra hangge anui Zeme gekie ze wang ra hang chilia gai de lei. Aigene nemai kerukeu zie sekui bamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.